première chanson cloche dont je voudrais vous parler, c'est Céline de Hugo Frey. Alors certes, c'est pas une chanson qui est toute jeune, hein, ouais, bon, 1966. Mais bon, si vous avez 40 ans, voilà, que vous avez fait des colos, eh ben, vous l'avez forcément entendu. Ou bien si vous avez une Céline dans votre entourage, big up ma sœur. Ou si vous vous appelez Céline, ben, vous avez souffert à cause de cette chanson. Déjà parce que la musique elle est déprimante. Mais alors, les paroles, il y a un truc qui reste coincé là. Voyons voir ce que ça donne. Alors, pour l'aspect historique de cette vidéo, je vais faire appel à mon ami Variétypédia. Variétypédia est une experte en variété française. Elle connaît tout sur tout. Alors, dis-moi, Variétypédia, elle parle de quoi, Céline? Donc Céline Hugo Frey donc, raconte l'histoire d'une jeune femme qui a renoncé à l'amour d'un homme et au mariage pour s'occuper de ses frères et sœurs parce qu'ils avaient perdu leur mère. Alors le contexte de cette chanson est évidemment très différent d'aujourd'hui. On est en 1966, la place de la femme dans la société et sa libération sont à peine au programme. Nous n'en sommes qu'au balbutiement du MLF, n'est-ce pas ? 1966, plus qu'un 6, et vous voyez ce que je veux dire. La musique a été composée par Mort Schumann, et les paroles ont été écrites par une femme, une parolière très connue à l'époque, Vlin Bugy, qui avait notamment écrit des succès pour Claude François, ainsi que pour Richard Anthony. Les deux d'ailleurs ont refusé cette chanson, elle leur avait proposé, et ils ont refusé. Je pense que Clo-Clo a dû s'en mordre les doigts un petit peu plus tard. C'est une femme qui a écrit les paroles? Donc c'est finalement Hugo Frey qui enregistre Céline, n'est-ce pas? Voilà, tout à fait. En 1966, après avoir retravaillé le texte tout de même, pour, dit-il, en faire un modèle de simplicité et d'émotion. Et ce personnage fictif de Céline, en plus, lui rappelait son grand frère qui lui avait servi de papa de substitution. Donc pourquoi? Moi, je me pose la question, hein, je me pose la question, Catherine, pourquoi? Pourquoi ne pas décider finalement de parler d'un homme, justement, quitte à réécrire le texte, hein? Bon, peut-être par facilité, ou peut-être parce que à l'époque, un homme non marié, c'était quand même moins surprenant. Ça aurait été tout aussi émouvant, je pense. Qu'en pensez-vous? Et donc Hugo Frey, en fait, il a mansplainé Vlin Bugy, quoi. Il lui a dit, ouais, finalement, enfin, ça serait mieux qu'on dise comme ça. Il a mansplainé avant l'heure, quoi. Fun fact. Variétypédia, parfois, elle peut être fun. Si la chanson ne s'était pas appelée Céline, justement, s'il l'avait appelée, je ne sais pas moi, Gilbert, eh bien, savez-vous que Céline Dion aurait pu ne pas venir au monde? Eh oui. Cette anecdote est plutôt connue chez les fans de Céline, que sa maman en était à son 13e enfant et qu'elle n'était pas sûre d'en vouloir un, hein, mais elle a entendu cette chanson à la radio et elle a dit « Je veux avoir cet enfant » et si c'est une fille, elle s'appellera Céline. Est-ce que vous imaginez sinon un monde sans Céline Dion? Un peu comme Yesterday, mais qui se serait appelé « Pour que tu m'aimes encore » ou « J'irai où tu iras ». Ouais, celui-là, il existe déjà en fait. « Cœur sur Géraldine Nakache ». Je vous remercie. C'est quoi qui cloche en fait? Après tout ce que nous a dit Variétypédia, ah oui, le sacrifice il est beau, hein. Une jeune fille qui renonce à son épanouissement pour élever ses frères et sœurs parce qu'ils ont perdu leur mère, moi aussi ça m'émeut, hein. Y a pas de souci là-dessus, je suis pas un cœur de pierre. Mais c'est pas ça qui cloche, c'est plutôt les phrases du petit frère ou de la petite sœur, enfin moi je dirais plutôt un petit frère, qui lui dit pourquoi n'as-tu jamais songé à te marier? Tu aurais pu rendre un homme heureux. Donc ça, c'est la pire. Et alors, oui, il y a aussi « Ta vie n'est pas perdue, nous sommes les enfants que tu n'as jamais eus. » Parce que s'ils n'existaient pas, ses frères et sœurs, ses enfants, en gros, si Céline s'était mariée et qu'elle n'avait pas eu d'enfants, bah, sa vie, elle aurait été perdue, quoi. C'est un peu ça, le message. Vlin Bugy, ou Hugo Frey, parce qu'on ne sait pas trop où commence l'un et finit l'autre, fait dire au petit frère « Tu aurais pu rendre un homme heureux. » Donc ça, cette phrase, moi, j'ai toujours eu beaucoup de mal, même quand j'étais plus jeune. En gros, à l'époque, c'était la seule alternative, le seul choix possible pour une femme, se marier avec un homme et le rendre heureux.
pas rendre une femme heureuse, pas rendre elle-même heureuse. Alors maintenant, ma question, c'est pourquoi Céline, elle ne répond jamais à ce gamin qui lui pose toutes ces questions intimes. Cette chanson, elle me fait toujours grincer les dents, justement à cause de l'absence de réponse de Céline. Cette résignation silencieuse à laquelle elle se soumet, ça me donne envie d'écrire, de chanter et de répondre à sa place, de répondre pour elle. Une réponse moderne et féministe. Et pour ça, je vais faire appel à mon acolyte. Allison, c'est ma version à moi. Salut, je m'appelle Allison, c'est ma version à moi. Et donc, je vais vous faire ma version à moi de Céline. C'est moi, Céline, les années ont passé. Je vais peut-être vous décevoir, je suis toujours pas mariée. Mais je vais très bien, je vous remercie. Pas besoin de vous faire du souci. Non, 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 je ne rougis pas, non, je ne rougis pas. On s'en fout de la beauté de mes yeux. Non, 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 je ne rougis pas, non, je ne rougis pas. Je choisis de faire ce que je veux. Ça fait trop du bien. Merci Allison, c'est ma version à moi. C'est un peu comme, ça m'a fait penser quand Jasmine, dans la nouvelle version d'Aladin, elle chante « I won't go speechless ». Du coup, Céline, grâce à toi, Allison, c'est ma version à moi. Ouais, merci Kathleen, c'était pas grand-chose. Eh ben Céline, elle sera plus jamais silencieuse. Et je lui souhaite de s'être rendue elle-même très heureuse.